adalah seorang yang umur dia beza dengan Nabi 30 tahun. Waktu Nabi umur 30 tahun dia lahir dia. Bila Nabi umur 40 dapat wahyu, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaqin, Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Nabi umur 40, beza dia 30. Berarti ketika Iqra turun dia berumur 10. Itu maka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, Umar bin Khattab radhiyallahu an, Utsman bin Affan radhiyallahu an, Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Karramallahu wajhah. Allah muliakan muka dia. Oh, jadi kalau muka dia mulia, badan dia tak mulia? Badan dia mulia juga. Bukan makna muka dia saja yang mulia. Muka dia mulia kerana muka dia tidak pernah bersujud kepada berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham. Ayah dia dengan ayah Nabi adik beradik. Nama ayah dia Abu Talib, nama ayah Nabi Abdullah. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Atuk dia satu. Ayah adik beradik, saudara sewali, sepupu kata orang. Sewali kata saya. Kalau sepupu tu mak kita adik beradik, mak saya dengan mak dia adik beradik, sepupu. Tapi kalau ayah adik beradik sewali. Kenapa sewali? Sebab kalau meninggal semua wali, ayah mati, atuk mati, abang mati, adik mati, maka saudara ni boleh mewalikan nikah. Itu maka disebut dengan saudara sewali. Itu saudara engkau? Ya. Saudara macam mana? Tak tahu. Kata orang saudara pula. Mesti tahu nasab kita macam mana. Itulah dia yang ketiga, Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ni macam mana pula dalam hijrah? Kalau orang tengok sejarah, Sayyidina Ali inilah paling ringan. Suhaib tinggal anak, tinggal isteri, tinggal niaga, banyak. Abu Bakar emas macam batu, ayah tua buta tinggal. Tapi Ali bin Abi Thalib, jika Nabi waktu hijrah umur 53, beza antara Nabi dengan Ali 30 tahun, maka maknanya Ali masa itu umur 23 tahun. Sayyidina Ali umur 23 tahun. Isteri dia belum nikah. Anak tak ada. Niaga dia bukan orang kaya. Jadi apalah yang dia bagikan untuk Nabi? Nabi suruh dia tidur tempat tidur Nabi. Ali, ni tempat tidur saya. Saya tadi mula bagi tazkirah pukul 3. Sekarang dah pukul 3.30. Suara saya jelas tak jelas? Jelas, alhamdulillah. Tapi saya di sini tak jelas dengar. Macam mengaum-ngaum. Bahasa saya tuan-puan boleh faham? Alhamdulillah. Bila ada orang bagi tazkirah, kita boleh faham, itu maknanya dia sampaikan dari hati. Yang dari hati sampai ke hati. Kalau dari mulut sampai ke mulut juga, namanya multi level marketing. Kalau ada orang bagi nasihat sampai ke hati kita, itu maknanya yang menyampaikan itu dan yang menerima sama-sama perut dia tak terlampau penuh. Kalau perut terlampau penuh, bila kita dengar tazkirah, lepas tu kita tanya kawan, macam mana engkau dengar? Entah, aku tak faham. Macam mana? Entah. Kenapa engkau tak keluar? Susah parking kereta. Berarti yang menyampaikan itu terlampau kenyang, dan yang mendengar pun terlampau kenyang. Itu maka makan tak boleh banyak. Ustaz tak banyak makan, saya sikit-sikit makan. Menyampaikan tazkirah lillahi ta'ala. Saya datang nak pergi ke Bentong, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Apa yang nak saya sampaikan nanti saya tengok apalah nanti dibagi tajuknya. Saya tengok di belakang tak ada tajuk.
Tak ada tajuk, maknanya saya ceritalah apa yang ada terlintas di pikiran saya. Yang pertama adalah Suhaib Ar-Rumi, yang kedua adalah Abu Bakar Siddiq, yang ketiga adalah Sayyidina Ali. Macam mana Sayyidina Ali? Sayyidina Ali paling ringan, umur 23 tahun, tidur di tempat tidur Nabi. Oh, ringan betul, tidur di tempat tidur Nabi, betul. Tapi malam tu malam Jumat, masuk lelaki Quraisy, pemuda-pemuda belia membawa pedang. Kalaulah mereka tak menyingkap membuka selimut kain penutup itu, hancur macam kebab. Tapi Allah masih lindungi Sayyidina Ali. Mereka buka, lalu kemudian mereka tanya Ali. Nampak? Sayyidina Ali meninggal ditikam. Satu orang yang menikam. Siapa yang menikam? Abdurrahman ibnu Muljam. 14 orang lelaki dari kabilah-kabilah Quraisy, semuanya membawakan pedang. Tak mati kata Allah, tak mati. Tapi kalau satu orang membawa pisau kecil, mati. Sayyidina Ali pernah malam hijrah ingin dibunuh 14 lelaki yang dikirim. Lelaki yang paling tegap badannya, yang paling tajam pedangnya, yang paling kuat cincangnya. Tak mati kata Allah, tak mati. Tapi Abdurrahman bin Muljam, lelaki yang biasa saja, dia tikam Sayyidina Ali, meninggal. Apa sebenarnya hikmah di balik ini? Tak sanggupkah Allah melindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sanggup. Tapi kenapa meninggal juga? Allah ingin memberikan kedudukan yang tinggi kepada Sayyidina Ali. Apa dia? Syuhada. 4. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Siapa itu? Minan nabiyyin, nabi-nabi, was-siddiqin, orang yang benar. Syuhada. Ali bin Abi Thalib masuk dalam golongan syuhada. Yang keempat baru salihin. Nabi-nabi. Kita tak nabi, jangan mengaku nabi. Kalau kita mengaku nabi, nabi ke-26. Siapa nabi yang terakhir last sekali nabi? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, bukan. Nabi yang last terakhir sekali bukan Muhammad. Ada lagi terakhir sekali. Siapa dia? Ni ada namanya. Ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Inilah saya ni, Ahmad. Nanti bila ada orang mengaku Nabi, kenapa dia mengaku Nabi? Rupanya nama dia. Oh, kalau begitu nanti Nasrullah pun mengaku Nabi juga. Saya Nabi yang ke-27 kata dia. Siapa? Ni ada dalam Quran. Iza ja'a Nasrullah. Nasrullah ke-27. Ada yang ke-28. Siapa dia? Ni juzuk 30. Last sekali. Siapa dia? Qul huwallahu ahad, Allahu somad. Ini yang ke-28. Ni semua yang mengaku Nabi ni halal darahnya. Siapa saja yang mengaku Nabi, halal darahnya, pancung kepalanya. Macam mana pula orang mengaku Nabi boleh dibunuh? La yahillu damu mri'im muslim illa bi ihda thalath. Darah manusia tak boleh ditumpahkan. Tidak boleh menumpahkan darah kecuali dia melakukan 3. Yang pertama, an-nafsu bin nafsi, pembunuh. Orang yang membunuh, tumpahkan darah. Yang kedua, ats-tsayyibuz zani, sudah beristri, berzina. Masukkan badan dia sekerat dalam tanah, lempar batu sampai mati, namanya rajam. Yang ketiga, at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jamaah, orang yang murtad, halal darah dia. Orang yang mengatakan ada nabi selepas Nabi Muhammad SAW, maka dia murtad. Nauzubillah, nauzubillah, nauzubillah. Mudah-mudahan anak cucu kita Islam sampai hari kiamat insyaallah. Ulama dulu kalau sebut kata murtad, na'udzubillah wal iyadzubillah, takut betul mereka mati dalam keadaan kafir. Kenapa? Karena batal syahadat dia. Syahadat kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Habis, tak ada syahadat yang ketiga lagi. Itulah dia Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Yang keempat, siapa dia yang keempat?
Ustaz Abdul Somad dari tadi lelaki saja. Suhaib lelaki, Abu Bakar lelaki, Ali lelaki. Tak adakah perempuan? Ada. Siapa nama dia? Dia sedang hamil, maaf, sedang mengandung anak di dalam. Nama suami dia Zubair ibnul Awwam. Lalu kemudian dia membawa makanan ke atas Jabal Sur, tempat Nabi menerima wahyu. Jabal Nur, tempat Nabi bersembunyi di atas 3 malam. Jabal Sur. Nabi Isa alaihissalam minta doa, Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama. Ya Allah, turunkanlah makanan dari langit. Turun makanan. Kenapa Nabi Muhammad SAW tak turun makanan? Allah Maha Kuasa nak menurunkan makanan. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Kenapa Allah tak turunkan makanan? Allah ingin ajarkan kepada kita tentang hijrah. Nanti kalau diturunkan makanan, apa kata orang? Oh iyalah, dia Nabi, kita tak Nabi. Maka perjalanan hijrah ini penuh dengan hikmah. Maka seorang perempuan yang naik ke atas, saya manakala umrah menengok Jabal Sur dari bawah, ya Allah, jauhnya naik ke atas, curam, tajam, batu. Malam-malam dia datang ke atas membawakan makanan untuk Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, kalau 3 hari 3 malam, 3 kalilah dia naik ke Ustaz ke atas. Bukan macam tu. Makanan mereka dulu 4. Makanan Nabi zaman dulu tu 4. Yang pertama gandum, yang kedua kurma, yang ketiga zabib, kismis, yang keempat akid, susu kambing yang dijemur, dikeringkan. Jadi makanan mereka 3, 4 ni tak basi. Bukan macam kita. Kalau kita dihantar pagi, petang basi. Tempoyak, sambal belacan, nak menggulai kelapa lagi. Jadi jangan bayangkan makanannya macam makanan kita. Nabi malam itu dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq di atas, datang Asma membawakan gandum, membawakan kurma, membawakan daging, membawakan mentega, membawakan susu kambing, dimakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang mengatakan Islam ini tidak membagi peran kepada wanita, perempuan selalu tidak dibagi kesempatan untuk beribadah, dia belum tahu sejarah hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengatakan perempuan letaknya rendah, dipijak-pijak di bawah tapak kaki, dia belum datang ke Masjid Sultan Ahmad Shah Bentong. Cubalah datang kemari. Perempuan lebih tinggi daripada ustaz, itu di atas perempuan. Begitulah Allah Subhanahu wa taala. Semua yang mulia-mulia itu semuanya dilahirkan penghafaz Quran, alim ulama, ahli fiqh, raja-raja, orang kaya, semuanya dilahirkan perempuan. Jadi siapa yang melemahkan perempuan, menganiaya perempuan, menjatuhkan perempuan, dia sedang menghinakan ibunya sendiri. Kita doakan anak-anak kita, pelajar-pelajar, penuntut-penuntut kita ni yang memuliakan perempuan, insyaAllah. Memuliakan perempuan tu maknanya, kalau kita ada adik perempuan, dimuliakan dia. Kalau ada anak gadis perempuan, nikahi dia. Jangan sampai nanti bila ditanya, kenapa awak ni tak nikah-nikah? Saya nak memuliakan perempuan. Fankihu ma taba lakum minan nisa, nikahilah perempuan yang baik-baik. Masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu, kalau kamu takut khawatir tidak boleh berlaku adil, fawahidah, maka satu saja, memuliakan perempuan. Suhaib Ar-Rumi sudah, Abu Bakar Siddiq sudah, Sayyidina Ali karramallahu wajhah sudah, Asma, nama perempuan yang membawa makanan dalam keadaan hamil, saudara Sayyidatuna Aisyah, namanya Asma binti Abi Bakar. 5.
Kerja dia hanya di bawah saja, dia tak naik ke atas, dia di bawah saja. 3 hari, hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad. Selama 3 hari dia di bawah membawa kambing. 3 hari di bawah membawa kambing. Itu beg yang warna biru adalah kutipan untuk kanopi bumbung yang belum kokoh. Siapa yang mengisi, maknanya dia sudah hijrah. Yang belum, berarti masih takut lagi kepada istri, anak Abu Jahal dan Abu Lahab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya tengok beg biru ni, dia mulutnya besar. Maknanya kalau tak ada duit, puan-puan, makcik-makcik, kalau tak ada duit, boleh diisi cincin, gelang, rantai, boleh. Untuk apa ditinggalkan di rumah? Banyak-banyak nanti tinggal, diambil suami. Elok dibagikan ke masjid menjadi amal jariah sampai hari kiamat insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Suhaib Ar-Rumi sudah, Abu Bakar Siddiq sudah, Sayyidina Ali sudah, Asma binti Abi Bakar sudah. Yang kelima adalah dia 3 hari hanya membawa kambing saja, tapi tugas dia sebagai spy. Spy, dia nak menengok siapa yang naik ke atas, dia bagi kod. Ni ada orang naik ke atas, dia namanya Amir bin Fuhairah. Amir bin Fuhairah. Dia pura-pura membawa kambing, bagi minum kambing, bagi makan kambing. Tapi sesiapa saja yang nanti naik ke atas, dia akan bagi tanda. Ya Rasulullah, wahai Abu Bakar Siddiq, ini ada orang akan naik. Mereka ini nyawa menjadi taruhannya. Pahala mereka apa? Jihad. Man jahaza ghazian, siapa yang menyiapkan alat-alat perang, faqad ghaza, maka dia sudah berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya yang keenam. Yang keenam adalah dia kalau siang dia di Makkah, dia mendengar cakap orang Makkah, apa info-info yang ada di Makkah. Tapi bila malam, lepas maghrib, dia naik ke atas, dia bercerita ke Nabi. Ya Rasulullah, tadi di Makkah mereka sedang bermusyawarat ingin mencari Muhammad SAW. Mereka akan mengepung di sini, mereka akan datang kemari, mereka akan berkumpul. Siang dia datang mendengar, malam dia naik ke atas, naik turun, naik turun, 3 malam. Dia adalah Abdullah bin Abi Bakar, anak Abu Bakar Siddiq. Jadi memang hijrahnya yang paling banyak ni Abu Bakar. Anak lelaki dia Abdullah, anak perempuan dia Asma. Emas dia macam batu. Ayah dia tinggal, buta, tua, sakit. Memang Abu Bakar, Masya Allah. Patutlah sahabat Nabi berkumpul dan melantik dia sebagai Al-Khalifatul Awwal Sayyiduna Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Ini lelaki ini adalah Abdullah bin Abi Bakar. Nampaknya peran mereka ini kecil-kecil saja, tapi mereka inilah yang tercatat dalam sejarah. Bila kami nak tahu tentang cerita Ustaz ini, apalah kitab yang boleh kami buka? Penuntut-penuntut, catat nama kitabnya Ar-Rahiq, pakai qa. Ar-Rahiq, hanya hak kecil. Ar-Rahiq Al-Makhtum. Ar-Rahiq Al-Makhtum. Nama penulisnya Syekh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi.
Syekh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi Al-Hindi dari India. Musabaqah tilawatil Quran, bukan. Musabaqah menulis sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ikut 150 negara. Europe ikut, Mesir ikut, Saudi Arabia ikut, tapi yang menang dari Muslim minority, bukan Muslim majority. Yang menang adalah Muslim kecil saja, sikit saja Muslim, tapi mereka lah yang menang. Namanya Syekh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi. Saya suka membaca ini sebab bahasanya modern, bahasanya tak susah, dan maklumatnya juga singkat-singkat, riwayatnya tak terlampau banyak. Elok penuntut-penuntut baca untuk tahap awal. Nanti bila dah besar sikit, dah boleh baca kitab yang susah sikit, barulah baca sirah Ibn Katsir, sirah Al-Qurtubi, sirah ulama-ulama Turas. Kitab sirah yang paling tua adalah sirah Ibnu Ishaq. Yang paling tua sejarah Nabi ini sirah Ibni Ishaq. Lalu setelah Ibnu Ishaq namanya sirah Ibni Hisham. Kalau disebut sirah itu khas sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada tuan-puan, pergi ke bookstore, tempat jual buku, cari buku yang satu juzuk sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bawa balik ke rumah, simpan. Bila ada waktu baca, tak ada waktu baca, simpan saja di rumah. Nanti bila kita mati, anak kita buka-buka, dia tengok, oh Masya Allah Tabarakallah, ayah saya meninggalkan satu buku yang bermakna untuk saya. Anak kita bila menengok buku tu nanti menangis dia. Kenapa dia menangis? Sebab dia tengok buku tu belum pernah dibaca ayah dia. Lebih baik kita meninggalkan buku daripada meninggalkan yang lain. Jangan sampai kita meninggalkan lagu-lagu, jangan sampai kita meninggalkan nyanyian-nyanyian. Bila dia dengarkan maksiat lalai, dosanya menjadi dosa jariah. Tapi kalau kita tinggalkan buku, boleh pula kita bacakan dengan anak-anak kita. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta.